Meze neza. Nibaze nta bintu birebire, sivyo? Kuko nabikubwiye. Ndashaka ndakubwira amakuru ujya mu type, ushatse unkunde, ushatse ubireke. Ujya muhungu Idi wakoze umukunzi umuzi wewe. Idi ubwa mbere n'akamaraya anyura urumogi, ko afise intahekana zitatu hajya mu Kinogono, aha hirya muri Ceceni, afise n'undi mugore ngaha haruguru muri Musama. We niburi buri ngira umukobwa agira gatandatu, sivyo? Aranyura urumogi, arisoba kaharyamye. Ibaze umuntu w'umugabo soba haryamye, je mbona ndamukurira ibintu ararako. Kwanza ujya mu type, kwanza ujya ntagira nahaba, ntagira n'icyo akora, sivyo? Aguma guhenda n'impuzu yambara ndamutiza jewe. Uco wibaza rero ngo ukundanye n'umuntu, nakubwiye ibyo kundana na jewe, je twakundana nta kintu na kimwe uzobura. Raba, uri umukobwa mwiza, raba ufise igisusu ciza, ufise inzobe nziza, telefone nziza, ubuziki nta buziki rero. Nje sinovyumva ukungene, sinzi ko ubwenge yakuroze, sinzi ko yabwizene kugira ngo wemere gukundana n'umuntu agahimbiri kagahimbiri katagira nico gafise. Afise utwana harya tw'intahekana, tunahekana harya yama yavyaye kundwi kundwi, namara ibintu vyinshi byo mukobwa. Urumva ni ukuri rero wakoze kuza neza. Idi ni umwana mwiza. Ni umwana mwiza, urabona arafise poitrine, abdomen, urabona ni beau gars, ni neza. Salama grand frère. Chérie. Oui. Ndazi ko unkunda kandi cyane. Subiramo ibyo ariko uravuga. Urumva nakunda ndavuga Idi ni umwana mwiza, ni beau gars, afise ubwanwa bwiza nka shehe, urabona beau gars sana. Umukunde Idi, umukunde. Ibyo avuga nivyo. Ndibaza nakwandikiye message, ibyo byose We petit. twavuganye wabyumvise. Ajya reka kwina n'urukundo rw'abantu, petit yangu. Twe twarabaye, twaravuye kure, petit yangu. Yeah, grand frère. Ndakubwira ikintu kimwe. Ibintu byose mwavugane byose yabifashe ku majwi yabimara. Chérie. Mbega ajya mu kubaga impene canke inka bagira gute? We, ufata fatira intambwe gusa. ugacisha Fatira. kw'izosi. Fata telefone. Petit yangu. Ari ngumu Musa yigeze gukubita umuntu. Sindagukubita, Akunda kuvuga amajambo menshi. Ndiko ndakubwira. Urabona icyo gihe cya kera Musa yarakubise umuntu ingumi arapfa. Apana kwinjirira mu rukundo rw'uwundi. Petit, urazi inzobe aho nayikuye, petit yawe. Weze majoro naraye, petit yawe. Grand frère, mbabara sinzosubira. Petit. Warayi. Hajya bavuga ati kudahana imbwa zigize imisi. Yo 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 yo. Ah, chéri, Ndakumena. Chéri, mubabare, umva. Chéri. Nyumvira, mubabare. Tuza rero. Ndagusavye. Ubwo muvuge. Tuza kwanza, tuza. Umviriza. Mu bintu 10 ngo muhitemo ikintu kimwe. Ndaguca izuru, ndaguca izosi, cyangwa ndaguca amagara yawe. Yo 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 yo, ipantaro yanjye tantine, muyomba, yo yo muyomba. Namuyomba uragahambi uragayombora rwako. Rage basindira zozire nawe. Inzobe urayibona, inzobe. Inzobe urayibona. Mubabarire, We, chéri, mubabarire. we. Ndagusavye, please. Kubera iki mubabarire. wanyandikiye message? Umva, niko Petit yangu. ndagukunda, sinandi ibyo Basi umukorera. basi, reka mbitemo kimwe yo. Ubwo rusaku warukuye he? Grand frère, si jewe. Umugore wanjye waza uramukuye. Haguruka. Subiramo ibyo wavuze byose. Jewe. Je ndi imbwa, ndi maraya, ndakagesera, ndagahimbiri, ndagakuyakuya, navuye mu cyaro nyene. We. Aho ndagutabira. Nawe ndagutabira. Urusaku gabanya. Badusubize iki rero, gisubize iki, gisubize basi ndamere ngumu yo. Ni ngumu. Egira hariya. Basi buke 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 buke. Ubwiza bw'iwawe butuma je n'icyuma. Narakuraye nako. Chérie, nukuri ukimara ku bwiza bw'iwawe nzokwica umuntu. Mubabare, ndagusavye, mubabare. Narakurahiye. Ndagukunda, Urankuye gusoma ngaho. Mubabarire. Wewe ingumi. Mubabarire. Soma ngaho. Musome n'uyu. None kumbe we petit. Ntuzusubire kandi. Sawa. Ambura iyo shati. Ambura. Grand frère. Uraka grand frère rwako, petit. Wewe wambaye ishati idata shati nambaye ngo. Ambura wikingire ubuzima bwawe. Hapa ni ipantaro zifite, ambura, gira fast. Gira fast, petit yangu. Chérie, urabe ahantu hagira abantu baza kuvana. Kubona muntu n'umwe yumvangira. Ambara, ambura. Ambura pumbafu. Pfukama ngaho nyene kwanza. Amaboko nyene baguma bantukije no mutaga, petit yangu, nawe nore iyo tabi ryanje. Ndavuga utuntu baguma ndaka. Chérie, ubona gute? Vuga ndaberewe. Naberewe. Nishibona shacha hehe ameze. Basi ngende. Je naciye he? Nyambika kwanza mara moja. Naje naciye sasa kwibaraba. None ari umuntu afata. None basi muharire basi. None uzi yuko guhara biba. Fatira. Yo nuzurire basi yo. Reka ndaguharire kuvyiga icumuro ca we. Cha iruka. Ginobwiye n'abandi mugore umuntu ni sumo. Uragambirwa yo. Sheri, urabona ubwiza bw'iwawe nyine usa neza. Cyenda kure gukonyera ngo ugende ngo vyi abahungu bose bakuvamire. Narabyemeye. Nese ndagukunda. Genda nagize inama n'Imana ko nzokwica umuntu. Niyo mpamvu nakwandikiye message wari kucumureka akarengana akagenda. Ngo afite agashati keza kwe. Gusa si vyiza ndababaye. Ubwo bwiza bw'iwawe uraza amavuta ngura wewe ku munsi. Nibiki? Wababaye? Wababaye nawe? Tenda kumena umutwe. Wababaye? Chanka kuri kumbafu ndagahambirwa. Wewe aho gasuka ndokagwiza.